yo el profeta de Jehová. Toda mi vida procuré hacer la voluntad de mi Dios. Ungí al primer rey de Israel, llamado Saúl, pero por ser rebelde a la voz de Dios, le quitó el reino. Y Dios me llevó a Belén, donde ungí al rey más grande que ha tenido Israel, llamado David. He tenido experiencias increíbles con Dios. Te equivocas. Esas experiencias no se pueden comparar a cuando de niño, mientras dormía en el templo, escuché la voz de Dios. Ni ungir a los más grandes reyes se comparan con la experiencia de escuchar la voz de Dios. Cuando Él habla, todo lo demás se queda en segundo lugar. Solo quiero ver. Y antes que clamen, responderé yo. Mientras aún hablan, yo habré ido. Isaías 65:24. Jairo, vas a ganar esta batalla. Que nos da la victoria por medio de nuestro Señor Jesucristo. Jairo, esta batalla la vas a ganar. Jairo, pelearán contra ti, pero no te vencerán, porque yo estoy contigo, así dice Jehová, para sanarte. Esta batalla la vas a ganar. Ustedes confían en mi Dios, confía también en mi Jairo, esta batalla la vas a ganar. Los que confían en Jehová son como el monte de Sion, que no se mueve, sino que permanecen y nosotros confiamos. Jairo, esta batalla la vamos a ganar. Jairo, esta batalla la vas a ganar. Te quiero mucho. Aunque un ejército acampe contra ti, el Señor estará contigo. Sí. Jairo, esta batalla la vas a ganar. Soy tu Dios, quien te sostiene de tu mano derecha y te dice, yo no temas, yo te ayudo. Jairo, esta batalla la vas a ganar, porque eres un guerrero de Jehová. Yo os traeré sanidad y medicina, y los curaré, y veréis abundancia y paz. Jairo, esta batalla la vas a ganar. David a Goliat, vamos a vencer a este virus tan grande, y por eso lo quiero decir a mi primo Jairo, que esta batalla la va a vencer. Hoy te quiero decir de que vas a salir pronto del hospital porque Dios te ha tocado en esta tarde y te aseguro de que mañana ya estarás bien y disabras. Todo lo podrás haber visto porque Él me fortalece. Si Dios con nosotros, ¿quién contra nosotros? Jairo, Jairo, esta batalla la vas a ganar. Te mando que te esfuerces y que seas valiente. No temas ni desmayes, porque Jehová es tu Dios y estará contigo donde quiera que estés. ¡Jairo, tú puedes con esto! En valle de sombra y de muerte no temeré mal. Uno, porque tu vara y tu cayado me fundirán aliento de vida. Tú esta batalla la vas a poder, Jairo. Hola, Jairo. Dios te bendiga mucho y quiero decirte que te queremos mucho y te quiero decir este versículo de la Biblia. Romanos 8:31. Si Dios con nosotros, ¿quién contra nosotros? Ánimo, Jairo, tú puedes ganar. Dios esté con nosotros todos los días, hasta la fin del mundo. Jairo, Dios esté contigo, vas a ganar esta batalla. Si Dios con nosotros, ¿quién contra nosotros? Jairo, Dios está contigo, tú vas a ganar esta batalla. Primera de Corintios 16:14, todas vuestras cosas sean hechas con amor. Adelante, primo Jairo, porque esta batalla la vas a ganar, porque todos te queremos de verdad. 7:19-20. Pero clamaron a Jehová en su angustia, y los libró de sus aflicciones. Envió su palabra y los sanó, y los libró de su ruina. Así como nosotros clamamos, Dios va a sanar a nuestro niño el Jairo. Jairo, vas a ganar esta batalla. En el mundo tendréis aflicción, pero confiar, yo he vencido al mundo. Jairo, esta batalla la vas a ganar. Salmo 91. El que habita en el abrigo del Altísimo morará bajo la sombra del Unipotente. Jairo, esta batalla la vas a ganar. Todo lo ponemos en Cristo que nos fortalece. Jairo, esta batalla la vas a ganar. El ángel de Jehová acampa alrededor de los que le temen y los defienden. Jairo, esta batalla la ganas. Te quiero mucho. Jehová es mi pastor y nada me faltará. Adelante, Jairo, que Dios está contigo. Primo, te estamos esperando que te recuperes pronto. Pero ciertamente yo le traeré salud y sanidad. Lo sanaré y lo revelaré. Abundancia de paz y de verdad. Hermano, Dios te va a traer salud y sanidad a tu vida. Jairo, esta batalla la vas a ganar. Jairo, primo mío, te quiero mucho. Te vas a poner pronto bien ya y jugamos en la batalla. Dios te cuida.
No puedo, no valgo, y todo lo puedo en Cristo, claro que sí, me fortalece. ¡Ay!